Yah, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama, aku datai becherita kita. Enggau naka penemu aku maku becherita, bendal maku ka ngemanahka ka nusun jalai cherita tauka chara aku ngenataika cherita ngagai kita. Tang meh enda ulih tu menaka ti ketemu aku. Enti baka bisi ga bala madah nyemunyi ke bejaku utai ke amat macham meh jaku. Aku enda nemu lebih agi ari tu. Munyi ku aku laban pemandai siku-siku enda sama. Aa naka tu ketemu aku aa baka nya meh gaya aku nya ngenatai ngagai kita deh. Tang enti kita bisi chara ke bukai bekeni ku chara kitai ngenatai ke cherita ngagai orang. Lebih agi maya ke nusi ke pengingat tuai beketo nadai salah tau ke aaa call ga aku kini tau whatsapp ngagai ngagai aku tauka kita ngiga Facebook aku dia amat berandau enggau aku bekeni ku chara ke betul ngambi nya nyadi ke penemu baru ba aku deh. Nyadi iya ba aku beketo meh chara aku nyadi aku meda meda ba komen bala bala kedua dia. Nyadi. Aa siti komen ke manah enda dinga aku, aku rindu ninga komen nya aa ba cherita Selikau. Enti nitih ke amat betul munyi ko komen bala sida iya Selikau si aa endang sigi agi biak deh. Tang aku becherita tu nitih ngagai kertas ke diberi orang ke ngempu cherita ngagai aku bekeni ko ba episode tu. Ba tusun ke tu ni engka iya uhh engka nya meh titih aku laban bisi aku nguji nguji nanya orang ke ngempu cherita tu laban tu orang ke ngempu cherita tu kami semenua tu. Aku nanya iya kenu ku iya eh guai ke jampat gi ambih agi bisi cherita ka beri ku kedi ku iya. Nya iya ngerumban tu selikau tu jampat tuai pia ku iya. Kebendar iya amat munyi ku kita nya aku palit meh ati tang. Kati ko enggau, iya ke ngempu cerita laban aku enda nemu ngaga iya agi deh. Aku semina nitih ketu aja minta ampun ngagai kita. Komen kita nya manah aku nerima komen ke baka nya. Aku endang sigi setuju. Tang ba iya tu tadi orang ke ngempu cerita tu ke bisi madah ngagai aku laban ngambi ke guai ketu abis. Enti udah tuai iya udah kira iya udah tebalas ke. Pengawa sida iya ke bebunuh kin kitu udah nya lalu begulai enggau orang ke sama enggau kira baka sama bela tulung orang panggau nyadi nadai agi cherita tu ambih ba nya uhh nya kebuah iya baka nya iya ngerumban ka netak nya baka nya ku iya bejaku enggau aku meh nya. Nyadi iya kitai pulai ngagai cherita kitai ke sekali tu nyadi peninga uhh penatai aku ke ngalih hari ke sekali tu ka nampung ka kita cherita serit tu. Ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 nyin kemari kitai sama bela udah ninga cherita serit tu deleka ka aku nangka Serani nya ke indu Tampun Puji ba rumah sida Entibun dia iya ke ngemai apai iya ngabas. Nitih ke sida serit nemuai kin laban ke udah bisi-bisi meda gamal serit nya. Iya lalu enda puas ati. Nitih iya kin nya, nya udah meda enda sekali tu nya udah nemu lebuh ke ngaga diri empu angkat kemi enta deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya bala sida serani ke nyu nyau enda entu ka jauh siang hari. Ari nyu tawas deh. Nyu enda entu ka jauh serit laban iya ke malam nya udah meda de titik iya kulit karung mua serit nya tadi baru ka nya nyenguk idung meda pengigat gama tudah serit nya. Iya pen enda chamang-chamang lalu merap siko nya nya tang meh serit madah ka anang beguai baka nya laban tu rumah orang ai kitai malu da peda orang pengawa kitai enda manah. Pia deh ku Serit nemu Serit tu nagang diri taja pen tuju iya datai kia endang sigi amat ka ngiga indu ke nama Serani indu dara Tampun Puji ke bini iya tang iya enda berumban. Enti orang ke nadai penemu iya baka kitai tu da pelaba aku tentu iya berumban nyamai nya udah ulih dibai pulai pia deh ku Serit tu enda. Iya agi ka ngelila ke jamah orang di menua nya. Laban menua nya endang sigi udah dipadah orang ngagai iya sebedau iya ke mansang kia suba endang sigi munsuh magang-magang orang ke dia. Nya. Nya kebuah ke berati iya. Tu orang ke sigi kering, sigi berani, sigi pandai, sigi bisi tulung utai. Endang sigi beketu ga iya. Enda kepapa ngereja utai. Nya ku ga iya. Serit, aki kitai serit tu suba deh. Enda tak tejamah rumah enda baka nya, enda tak ngerumpas. Enti baka jugam amat tak kerumas jugam amat neh. Anang baka nya kita danu orang. Nya nama deh kenu ku cherita. Nyu lama sida ai dia. Alu bisi berasai pedih ati tudah. Bujang Timpang Berang ke tinggal ba rumah sida Entibun din. Pemedih ati iya tu meda Serani enggau apai enggau indai tak nitih ke serit nya pulai kin. Nama tuju iya nya nitih kin. Nya ngasuh ati Bujang Timpang Berang tu bangat tak Tusah amat ati nya meda baka nya iya lalu ngemai kengka bujang sida serumah mansang ngagai rumah sida Jalong kin. Nyadi orang nyin ka enggai meh debai iya bala sida Tup, sida Suting, sida Sandai tang kitai nemu pemangah bujang timpang perang tu. Nyu baka ka makai orang nya enti orang nya enggai. Nya nama deh sida nitih mekin. Nyadi kenu ku cherita Maya sida ke nitih kin nyadi bala sida atup, sida suting, sida sandai endang sigi ngena baka utai ke dikena sida ke ba rumah sida empu ngelama tu semina mansang kin tau betangkin ke duko aja. Duko sigi enda kala enda betangkin pama mindah orang kelia jarang leka ke utai baka nya sumpit siti enda tau tinggal enti maya mindah. Nyadi kenu ko cherita. Bujang Timpang Berang tu enda. Iya endang sigi baka perengka kena ngayau. Terpesuk ke magang ke enggau utai ke bisi apai indai iya suba deh. Terkena iya magang. Nya nama dah amat berupai kering ah. Bujang Timpang Berang udah chukup utai ke dikena ku nya. Lalu tangkup ke tupi lanyau ukai baka engku tu panjai lanyang iya nya. Endang sigi utai ke sigi dikena orang kena orang ngayau kelia nya. Nya kena orang bujang berani deh. Utai ke baka nya kena iya. Ter. Nama te belit ke sirat iya ga. Endang sigi tebal sirat nya enti sesalah tumbuk mung sangkuh enda masuk tubuh iya la bebelit ke tebal deh. Nya. Nyadi debai iya terabai agi. Nya nya baka ke nurun ngayau nurun nemuai ngagai si rumah Jalong kin. Ku jaku ka nemuai kin ka ngabas orang kin. Tang ati iya nya ukai ka nemuai baka nya. Endang sigi amat ka bebunuh ngelaban serit. Haa. Nyadi sepemanjai jalai nya kenu ku cherita laban iya ke chukup pedih ati amat. Naka meh iya muchau-muchau bejaku meda bakih iya tiga iko nya tak enda bekena ke enda bebai ke terabai enda bekena ke kereban kena ngayau. Haa. Nyadi. Ukai baka nya kitai enti kitai ka amat ka nulung kaban. Kitai nemu kaban bisi utai ka delaban, bisi utai ka ka disatup din. Tentu kitai bela bekena bela besedia ngambi ke bisi betulung. Tu kita tu baka ke takut baka ke enggai nyaup aku. Pia deh ko tudah bujang timpang berang. Ih. Nadai kami tu takut dak iya. Enti kami tu takut enda kami enggau dik. Tak pemai dik tu dik ngemai kin nitih ke dik meh. Pia deh ko sida nyaut. Nya meda kita tenda bebai ke terabai deh. Pia deh ko Bujang Timpang Berang nyaut sida tiga enta deh. Kitai sigi enti amat orang berani nadai beguna ke terabai. Pama kitai beguna ke terabai. Agi takut kitai agi nangi ke duko. Pia deh ko sida tiga nunik nunik bujang timpang berang. Nyadi bujang timpang berang nyu kisik kisik ninga jaku sida tiga nunik baka nya neh. Iya amat nangi ke duko iya deh. Bujang timpang berang tang mih tegal. Enti jenak dia utai ke besatup ke enda ibuh beduko iya tu. Nyo masang sida tiga sida empat kenu ku cherita bejalai tang ngerumban nya enda lama sida iya. Sida perlu datai ba rumah Jalong din. Iya meh sida datai ba rumah Jalong kenu ku cherita tak nadai ngangau sida debai bujang timpang perang tumbuh tak niki. Iya meh niki terengkah ba Niki nama tu tengkah ba tanyu, benung datai ba tanyu. Iya perlu ngering diri ngiga orang ke nama Serit. Bisi dia pia ku iya ngangau. Tang malik meh orang ke ari bilik nyin tadi. Orang ke ari ruai ngagai iya kia. Peda orang bujang timpang berang nya udah ngering diri. Amat kering. Nyadi orang ke merening ngagai iya kia tadi ke malik kia nya keleput ah takut. Tuai rumah Jalong nya empu pun takut meda iya. Nama kebuah takut? Laban bujang timpang berang datai dia tadi tak enda ngangau nanya ke rumah ke jadi enggau enda iya. Iya datai kia tumbuh tak niki tengigap orang ke nama Serit. Nyadi malik meh tuai rumah nya mata iya melut ga meda tuai rumah nya nya ukai tak manah-manah perening. Tak perening meh bunuh nya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Jalong nya amat bisi endar ati iya ka nyurut kaki tang laban iya ke bujang timpang berang nya ukai ngangau ke iya ngemai iya ngemai iya belaban enda ngiga orang ke nama Serit. Nya meda baka nya dia meh tuai rumah Jalong kenu ko cherita. Nyu ka gegetar nyawa iya ke nyaut ninga bujang timpang berang enta nanya ke pemisi serit dia. Bisi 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 eh tadi bisi dia dia meh nama utai ke kelaya ke seduai deh. Igat bujang ti ba berang. Anang bangat baka ka bunuh meh kita. Kasih ke kitai menua tu. Malu kitai. Orang datai kitu ka begulai enggau kitai manah. Kita nyuka bebunuh. Enda tau pia igat enti ulih sabar nama ti kelaya. Pia deh ko. Tuai rumah Jalong tak enggau ati ke takut gegegetak iya bejaku nya. Nya ninga tuai rumah Jalong tak enda entu tepansut ke jaku. Bejaku penyu getar-getar. Dia meh Bujang Timpang Berang tu tadi lalu ngejuk ketuai rumah Jalong. Tak enda nemu bejaku lebuh nyadi tu rumah deh. Pia deh ko Bujang Timpang Berang. Tadai tu rumah ngenakut deh nya. Bekeni ku ka nyadi tu rumah ka ngiring orang enti ngenakut deh nya. Endur orang betanya aja udah takut. Ukai kami tu ka munuh dik. Ukai dik ke digiga aku deh. Serit ke tanya aku bisi ditu serit. Pia deh ko Bujang Timpang Berang nya. Nyadi serit kenu ko cherita laban ke duduk deruai dia enda pansut serit enda nyaut ninga serit nya tadi tang meh enda pansut enda engkebut. Nyadi kenu ko sida iya dia takut meh tudah serit tu tekeleput meh laban meda rangkal Bujang Timpang Berang agi ga lebuh maya iya ke udah bekena ke ngepan baka nya amat tak nadai iya. Iya ke udah dipeda sida orang ke bansa nya. Orang ke datai ba menua nya bisi ngering bujang timpang berang nya. Tedenjun nya tanju amat berasai beranyut ah. Tanju nya denjun iya. Pia deka. Nya nama deh. Meda baka nya sida iya tadi lalu ka ngelalai ke. Serit ah bala ke bukai deh bala ke bujang-bujang tang meh tuai rumah tai udah telabuh nyebut serit ke bisi dia. Tang bala sida belabun, sida bugi uhh sida runggi, sida kunchit laban sida nya endang sigi amat bebakih amat enggau serit alu bendar meh sida ka narit belalai dunggal belalai anang ngayan kediri ditu deh. Tak bujang ti beberang tak bebaik ke ruko baik ke sangkuh baik ke terabai nya mati laban nya legi eh. Berasai kitai rari dek rari diatu. Pia dek ko sida tiga nya tadi. Nya kenu ko cherita nyadi serit tu tadi lebuh maya sida tiga nya ke ngemai iya ngasuh iya belalai. Serit tu alu angkat belubah-lubah. Nyadi nama deh sida serani laban ke bisi meda dia nadai ke bukai sida serani tu. Nya udah ka amat ati serani nya laban udah tepeda gamal iya. Nya nyadi meda serit tu tak angkat kenu ku cherita kira baka ka ngelalai kediri meh serit tu. Ka enggau ngelalai ati serani alu senang. Ba iya meh nya pia deh ku ati iya dian enda meh nya mati ulih meh nya betemu enggau aku baru ulih meh nya berandau enggau aku. Hah tai enti nya mati deh nya ga orang lelaki ke deka ati nya ga ka dibunuh orang ti nya mati nadai meh tu balang ba semaya tu. Pia deh ku runding tudah serani deh alu ngerunding semaya balang alu empai bisi semaya enggau iya serit enta deh. Iya ke nyimpan ati ka ke siko nya. Nya nama deh meda baka nya udah serit angkat kenu ku cherita. Dia meh belabun runggi enggau kunchit. Alu ngiring iya ngemai iya rari ke setak kenu ku jaku. Tang ma serit ke diring debai rari ke setak tadi. Tenang ke but angkat bediri tadi tak agi tegi-tegi dia. Dah jampat agi enggau jampat agi unggal anak baka nya. Legi tama kitu bujang ti beberang nya. Peda agi bala bakih nya. Nyu ka magang nya nulung iya. Mati kitai. Udah-udah besedia baka nya. Legi ukai kitai tu aja. Ambih kitai serumah tu depat iya legi. Pia deh ko sida tiga nya. Nya meda baka nya dia meserit lalu nyingkang kaki iya. Nyadi serit ke nyingkang kaki iya ukai nyingkang kaki iya ka ngerari kediri kin. Tang meserit tu nyingkang ke kaki iya ka mansang ke tanju meda bujang pengering bujang timpang berang. Pia deh ko iya. Ni bujang timpa berang bisi tanyu pia pia ku Serit. Ke ka meda iya. Nama amat kering iya udah ngena ngepan. Uhh neto enda meda orang kering angka kitai mati laban iya legi enggai ke enda tepeda gamal orang ke kering. Pia deh ku iya. Puu tak ninga iya nya ka mansang ke mua. Serani nyu beteritik ai mata iya. Kenu ku cherita, sebuti kena ra rangau Serani nya. Enggai ke berupai amat dipeda ra. Laban ati Serani tu endang sigi amat udah ka amat ke serit nya tadi. Udah iya ke meda. Serit lalu empai bisi nyaut nempu ka ke iya nya. Nya tang tuju serit kitai bela nemu iya ke datai ke iya. Endang sigi ka ngambi Serani nya ke bini iya. Tang mia jamah lubah. Nya nama deh Serani nyu kisi kisi nyabak din bendar ukai kisi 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 enda balat sikuk sikuk. Ha nya jaku kami nya. Nyau sikuk-sikuk serani entuk nyabak deh meda ke mansang ke mua enggai ke nya mati laban bujang timpang perang pia deh ko. Nya nama deh meda siku nya sikuk-sikuk dia meh serit lalu nanya neh wai serani nama utai ke dek sabak ke dek deh. Dek nama bisi laki dek mati dini laki dek ke mati pia deh ko serit. Nyadi Serani tu enda tesaut ke nya tadi. Semina iya ulih mandam belakang serit aja. Asuh rari ngai rari nguma kediri. Pia deh ku jaku Serani nya aja mesti ku ulih iya. Lalu mandam belakang siku nya. Legi enti dia mati. Pia deh ku iya nya. Nya meda baka nya iya lalu nyenguk ke tanju. Iya menyenguk ke tanju iya lalu nanya, Apuh! Unggal bujang ti ba berang. Nama te enda bepadah ka datai ka nemuai ka nitih kita. Uji bepadah kitai nemu kami nyambut penatai kita. Pia deh ko Serit. Nyadi nyu tusah gi ati tuai rumah dia meda Serit tak baka ke ngelese ke iya baka ke ngelese ke bujang timpang berang. Nya kenu ko cherita. Nyadi Bujang Timpang Berang meda serit tang nundi iya munyi nya. Iya penda liat. Kenu ku cherita. Alung kechek iya ngagai serit ke benung ba ari nama penyurai ku kitai nyebut nya iya pintu tunga ke ngalih udah udah pintu tu deh udah nya lalu tanyu ari nya ngangau tadi ngangau ke Bujang Timpang Berang nama nya penyurai nya. Uhh ari nya ukai penyurai nya sigi pintu meh nya. Nyadi penyurai ukai nya penyurai. Nya nama deh Bujang Timpang Berang lalu ngechek ngagai serit ke benung bejaku ba pintu tanju nya tadi. Pintu ba tanju nya entara nama iya entara tanju enggau ruai nya ba pintu nya. Ukai kaki lima nya kaki lima keluar pansut keluar agi. Nyadi kenu ko cherita. Maya Bujang Timpang Berang nya ke engkechit ke iya, serit tu tadi laban ke lanchat ga serit tu. Gamal ke tudah ke jai tang melanchat sereta kering. Nyadi serit lalu nyingit ke tubuh mimit. Nyadi siko nya ke engkechit ke iya tadi empai ga siko nya nyengala ka mantap iya tang mega ngentung iya enggau ulu duko iya nya. Nya ngambi sepek asai iya. Pia deh ku iya ka kena iya nanya siko nya. Ke entung enggau ulu duko deh. Nyadi laban orang ke lanjat dini alai gaga dep kenya. Sema dua ke duko tadi enda meh kena. Sema kena angka meh serit ngena enda rusi laban iya. Nya nama deh serit palung kechit mimit ngilas ke tubuh iya. Nyadi enda kena entung enggau ulu duko iya nya tadi. Meda siko nya enda kena. Tak berani bisa meh dek tu teng laban aku. Tetetundi dek aku. Aku datai kitu endang sigi ngiga dek tu. Enti deh amat raja berani ka ngalahka aku. Enti deh amat ka ngambi serani nya. Aku tu meh laban dek dulu. Enti dek talahka aku, dek ngempu serani. Tang enti dek enda talahka aku, anang kebuah ka ngutik-ngutik ka ngambi serani dek. Pia dek ko. Bujang Timpang Berang nya bejaku enggau Serit tadi. Laban kebuah Bujang Timpang Berang tu tak berani nyebut utai ke munyi nya maya nya, nyau udah nyata amat. Serani nya ke kia endang sigi nitih ke serit. Laban ari perangai nya serani nya ke nyabak tadi deh. Nyabak ke serit lalu sayau ke iya meh nya. Nyadi orang bukai ke dia pan nemu meh serani nya sigi udah bisi ati ke serit. Alit ati sida ke bukai nya. Nama kebuah serani nyeka ke serit gamal ngenyit nyai nya nyu ukai baka gamal kitai mensia tu iya. Gamal serit nya tetap betumpuk bulu kin kitu agi ga nyuka baka gamal mayas. Gamal tudah serit tu enda baka gamal kitai mensia ke meruan deh bulu betumpuk mulut bela behi uhh baka nya nyuka baka gamal mayas. Kita kala meda mayas baka nya meh kurang lebih enda ga kelalu baka nya pia tang bisi ngambi gamal mayas. Nyo nama deh kenu ko cherita nadai serani ngira utai ke mung nya laban iya enda sigi udah meda. Nyadi maya nya. Bujang Timpang Berang tu tadi lalu ngemai bala iya nya bakih iya ketiga iko nya belaban ke serit nya. Nyadi bala bakih iya ketiga iko nya Atup, Suting enggau Sandai madah ke nempu enti deh amat ka ngelaban iya unggal pia deka sida tiga nya. Enti kitai amat nguji ke pengering diri. Amat ka berebut ke orang indu ke tampun puji dara bajik ba menua kitai tu anang besaup-saup kitai ngelaban orang. Enti kitai besaup enda asi baka nya. Sapa-sapa ulih meh menang enti besaup. Lebu kitai berebut ke indu dara tampun puji enti nyu minta saup orang. Enti kitai amat kering amat tegal tak siko sama siko nyadi kami tu nyadi. Orang ke ngemata ke, meda sapa ke menang, sapa ke patut ngempu iya. Pia deh ko Atup, Suting enggau Sandai. Nyo ninga sida tiga nya tak munyi nya nyu balat ne nyadi ke peransang iya. Nyadi kenu ku cherita, ati Bujang Timpang Berang dia bisi meka ngelaban, bisi mati iya takut. Laban iya udah ngasai lebuh maya ke bebetinggang buji-uji maya gawai suba enggau serit nya enda entu alah iya. Meda baka nya, laban jaku peransang nya tadi ukai tak semina disebut sida tiga nya ba mua Bujang Timpang Berang aja. Nyadi orang ke ba rumah nya peninga bala sida Serani enggau apai indai Serani enggau orang bukai dia. Laban utai nya chapuh deka ati ku enda bela ninga magang. Orang ngumbai nya betul meh jaku sida tiga nya. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya tuai rumah. Jalung alu bejako. Heh! Enda manah kita baka nya tak nyabung orang belaya. Ka iya baka ni ka berebut ku nya anang anang bebunuh. Ukai orang bukai kitai bela kitai sebela menua tu. Pia deh ko tuai rumah Jalung. Ni tau bebunuh baka nya. Indu nya empu tanya enti sapa ke deka iya. Nadai utai diperebut ke nya enti ka ke dek enggai enti ka ke bujang timpa berang enggai ke serit nya tang enti ka ke serit jai baka nya begamal serit nya. Udah ungkup serit ngeserit meh nya. Enggai nyadi perebut ku orang indu. Ukai siko aja. Nya sida basi sida juang nya tau meh nya. Nya sida umang nya sida imah deh. Sida sedinang nya bisi magang ditu deh. Ngiga ke berebut ke siko nya aja deh. Tegal nya kita nyuka bebunuh. Pia deh ko tuai rumah Jaluang. Amat munyi ko tuai rumah Jaluang. Aku setuju ko enggau jaku tuai rumah Jaluang nya. Tang meh Bujang Timpang Berang laban ati iya ke sigi amat pedih ngagai Serit. Nadai iya ninga ku utai baka nya. Aku aya tuai rumah. Sigi ari suba aku tu udah bejaku udah madah. Sapa-sapa bujang kami serumah, bujang kita ditu bisi mudah ninga, sapa orang ke ka ngachau Serani, sigi betemu besatup enggau aku dulu. Enti enda telaban ka aku iya enda ulih jadi enggau Serani, ka Serani enda belaki. Pia deh ko. Bujang Timpang Berang. Serani nyu balat gi nya ba ninga utai baka nya. Apai Serani enda nemu jaku agi ka iya ngelaban takut ga meda Bujang Timpang Berang nya. Nya meda bekenya kenu ku cherita. Dia meh serit tu tadi. Neh unggal. Munyi ke salah jaku dinga dik. Aku jaku ke dipansut ke tuai rumah aya tuai rumah Jalong nya setuju amat ku. Anang tak berebut. Serani nya empu utai nya. Enti ka ke dik ambi dik meh. Tang enti ka ke aku kati ku enggau deh. Ukai ungkup dik meh nya. Tang enti dik enggai enda berebut unggal anang ba rumah tu tua. Laban enti ba rumah tu nyau rusak utai ba rumah tu laban tua legi lelak enggau orang ke ngempu rumah tu nyau begaga ke nya ketegal tua ke belaya ke serani nya. Pia deh ko tudah serit bejako ke bujang timpang berang. Deh iya dini bai dek deh. Deh tanah da deh dai ka me ku derumah ka enda milih ku. Pia deh ko bujang timpang berang. Haa enti deh amat ka betundi, bebuti enggau aku. Din tu tengah laman sida asu meda ari atas tu. Meda laban tua. Pia deh ko. Serit bejako tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya Bujang Timpang Berang laban meda Serit ke ngemai pantap ba tengah laman din. Iya nang sigi amat ka. Nyadi Iya lalu dulu ngkechit ke tengah laman kin. Nya. Ngkechit ke tengah laman kin ngemai duko. Duko ke kena iya nya meh. Nyadi serit tu tadi tenda ati ngkechit. Tak agi berati ke iya ari tanyo. Ujung tanyo nyadi lama serit dia. Iya Bujang Timpang Berang nya bejaku ari baruh timbal iya ga ari atas ngemedih ati siko nya. Bejaku siko nya timbal iya ga. Apu ngal. Nama deh te utai dandi da agi deh. Nyamai udah. Lapa deh enda nurun takut pia. Enti takut madah takut. Nya baka madah ribu ka belaban enggau aku, ka betundi ka bebuti enggau aku, enda ati nurun nya agi ngetan ke empu datas dia. Iya nama ke dandi da agi deh. Nama deka ngemai bala kita serumah nya pia. Ni baik meni bala bakih ka enggau deh deh. Enti deh takut nurun kediri aja, ngulu keri nurun kitu. Pia deh ko Bujang Timpa Berang. Oh lubah mungal. Lama laun tua meh ke bebuti, tua meh ke belaban legi. Nadai orang bukai unggal. Anang bangat beruman, tarit panjai-panjai seput. Aku tu agi ka narit seput, agi ka meda serani. Enggai ke legi enti mati nadai meda serani nya agi. Nya ku empai menurun agi ka merening mua serani. Pia deh ko serit nya nundi te serani amat dia ga nyabak deh. Enda badu serani nya nyabak. Ai mata nemu ku amat ti timbun tau dirup ah. Pemayuh ai mata serani ke pansut meda serit nya ke ka belaban enggau Bujang Timpang Berang. Laban dikira sigi mati laban Bujang Timpang Berang tegal deh. Bujang Timpa Berang nya. Tang meh Serani udah bisi ngasai-ngasai ke serit tu ukai murah sengapa, bisi ga ati iya baka nya. Tang meh iya nyabak laban tegal pan enti kitai enda kebal mati meh dipantap siku nya lagi. Pia meh runding iya. Nya nama deh udah nya kenu ku cherita meda serit kena ati nurun. Dia meh Bujang Timpang Perang lalu ngentak kaki ba tanah dia. Nya amat pama. Amat nyuka ampuh buku alai iya dentak ke kaki iya deh tumbit iya nya nyuka datai ba tumbit ba tanah kering tengah laman nya. Tanah kering meh tanah tengah laman nya neh. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke ba rumah nya amat takut magang meda sigi mati meh serit tu laban Bujang Timpa Berang nya legi. Nadai kala tan orang ke betemu enggau inya, orang ke besatup enggau inya. Pia deh ko sida iya. Nyadi pia mega atup suting enggau sandai nadai bepasuk jako agi nadai meh. Tak ngelila aja meh. Nganti serit ke udah mati enggau nganjung pia deh ko. Nyadi nulung Bujang Timpa Berang sigi enda sida tiga tu. Sigi enggai debai Bujang Timpa Berang nya adat ngenyai ngia nya deh. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Serit tu lalu belubah enda merejuk iya ari tanju baka ke enggai meh nyingkang ke baruh. Iya ga enda bebai ke duku. Nya serani nyu balat gi ke sikuk sikuk meda atak nurun ke baruh nadai bebai ke duku. Nyadi pia mega indu dara iya ke enggau serani nya kiya tadi sida basi sida jung. Nyadi indu dara ke rumah sida jalung nya baka nya ke sida umang sida imah sida sedinang nya. Meda serani ngemendar nya nyabak. Nyu enggau nyabak ke sida nya. Nya nyabak ke serit ke nurun ke baruh nadai bebaik ke duku. Meda sida kini indu nya bendar enda nyabak. Nyadi Bujang Timpang Berang sigi nemu sida nya sigi nyabak ke serit meh nya pia iko. Chis! Nama utai ke disabak kita dia? Alu bedau mati nya udah sabak kita. Enti udah mati legi kita nyabak enda lebu. Nadai utai disabak ke nya. Legi meh aku munuh baru kita nyamai nyabak. Pia deka Bujang Timpang Berang. Nyadi serit. Alu majak ke singkang ke baruh niti tangga. Tak lubah-lubah, tak ayun lundai baka ke enggai. Nya. Iya meh terengkah di tanah kenu ku cherita. Dia meh bujang timpa berang tai lalu enda chamang-chamang alu ka nekis duko iya ilang nya ngagai rekung tudah serit. Iya sigi enggai begalau deh. Oh terengkah tanah sigi temu ke iya nyamai nya udah pia deh ku iya. Tang deh kilas ke serit mimit mua iya tadi. Peda alu ngeli alu niti mua bujang ti mua serit iya ke ngena karung mimit deh. Karung bulu ke betumpuk tadi. Peda meh karung iya tadi sepiak ah. Kena rimbas duko entara iya deh laban iya ke nyingit kediri. Tanggal sepiak. Nyadi karung iya nya tanggal sepiak alu ayan mua serit ke amat amat sepiak tadi. Nyadi maya mua nya ke ayan dia meh bujang timpang berang tadi lalu tekenyit duko ke ka dua ke baru pen nyu enda nyadi dua ke laban meda gamal serit nya tadi ke udah rimpak sepiak laban iya. Karung da nya, karung ke rimpak enta dek. Pansut mua serit kamat nya tak nadai enda orang laki ke bangat nyigat nya. Gamal da peda iya. Iya baru sepiak aja da peda. Nyadi iya penyu enda tua keduko agi kenu ko cherita laban alah meda penyigat enggau pengering gamal Iya nya baru sepiak aja ayan. Ooh. Nyadi orang ke ari atas nya tadi bekenya meh. Enda tepansut ke jaku aja. Sida ke nyabak eh ke betesikuk nyabak tadi. Alu badu tekalam nya nyabak nya. Meda mua serit nya udah titik sepiak aja tadi. Enda kala meda utai bangat ngemanah nya ke engka ke ayan nya mua iya ke ayan dipeda deh. Tak nadai utai udah ngemanah nya. Nya. Empai nya empai titik ambih. Enti titik ambih pelaba aku angka bisi bekang kitai tu neh. Parai laban nya. Nya nama deh. Gaga amat orang indu udah meda gamal utai penyigat nya. Pia deh ku sida iya. Nadai pansut ke jaku. Ati sida dia bisi meka nyebut tang utai nya enda alah pansut. Pama pengaruh serit tu nama ngemai iya orang te enda ulih bejaku enti udah meda mua iya lebih agi orang kino te enda pansut ke jaku enti serit tu ngayap kelia pelaba aku iya ngena mua enda nya amat tak enda ibuh digerak orang indu udah tak udah nentang kediri iya udah sedia nganti serit nya ke datai deh. Uhh baka nya ko aki kitai serit tu suba. Nyadi peninga cherita serit ba tusun ke. 21 dileka ka aku naka tu nyadi tusun ke 22 dinga kitai baru uhh dua tiga hari ka datai nyadi ku minta bala kitai ke bedau subscribe iya ke sigi rindu ke pengingat tuai iya ke dikenatai ke nengah channel ku tu aku minta bala kitai sama-sama menyukung channel kitai nyadi enti bisi jaku ke enda manah tauka jalai. Aku ngenatai ke cherita anak entu betul, arap kita ulih madah tau sereta ngajar aku ngambi nya nyadika peransang aku becherita ke kita kedudi hari pegila lusa au. Tang enti kita nemu mantah aja enda nemu ngajar aku reti iya kita nya pejauh enda nemu ira aku nya baka nya ko iya. Enda pia iya enda betul jaku aku tu ukai nganu tu. Ha nya aja terima kasih arap ke semua kitai ke ba channel tu mujur lalu gerai-gerai. Lalu sama bulih berekat ari Tuhan kitai, bulih tuah belimpah ti enda badu ba kai sungai ti selalu mengalir nuju kitai. Nya aja. Terima kasih peninga.